Phat pha damna eipeu Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna ipe masapen uvin, ani channa in khojol sunga haosapu ahin, chuteng le tohkhompi ho, haosa ho ahin, ngailut um tahtah, pate ho, pute ho, chuteng le hou lamkai ho jouse ahin, langa, kajin langa hung tou ngailut insung mite ho jouse ahin, chuteng le tuni inneinu chanu Nengjemchin Bina, chule inneipu ahin, hitabang phat pha eipeu hi Pathen ahi jeh in avelin Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Ijou teng le blessing prayer inei diu teng le ngapdet upa ho, ordain upa ho ahin, chuteng le apa pute ahin, Bina dinga apa pute ahin, Bina pute ahin, chuteng le apa neote ho, pute ho, insung mite ho jouse jong lai muna hi blessing prayer a ipan diu ahi ti hi masapen a kahin hetsah nahiuvin. Hijeh chun apa pute ahin, ama pute ahin, houbung lamkai ho, houbung lamkai ho kasei ahi, houbung lamkai ho ahin, ngapdet upa, ahilouleh pastor i um uva jongle langa hin nakigo diu, ama insung mi ti ding ham, apa neote, ahilouleh apute ho, amaho jouse jong phattheiboh dinga hi nakigo soh kei diuva Pakai mina kahin tem nahiuve. Tuni kit hi kei dingin sei ding jong chu tam behseh pon, phat chomcha kahin lah ding ahin, hiche lai banner a hung kitahdoh chu ahi a le, Thuchihbu bung 22 chang 4. Kineosah a Pakai thu nit man chu haona le jabolna, chule hinkho sotna ahi. Pathen in thutheng isimdohna ho eimalsom peh u hen lang. Phat chomcha khat thusim neo khat kaga seidoh nomin. Tunin Bina a dingin Nengjemchin a dingin atehpi jong aumin, tehpu jong aumin, chuteng le insung mi dang jong aumin. Bina dingin thusim neo khat gasei inge katin, Bina in phatecha in ana ngai jin lang. Hiche thusim hi a fiction story jong hi maithei, ahilouleh a moral lesson ahoi jeh a jong chu hiche thusim jih ho hin asei u jong hi maithei ahin, thusim hoitah khat kana simdoh khat na chun, kana jahdoh khat na chun, mouthah khat hi aumin, hiche mouthah nu hin atehpi hi amuda mama jengin, hiche mouthah nu hin atehpi hi alungset pon amuda jeh chun, atehpi hi tha ding ati e, ti chu. Tha ding ati in, khat in that hen lang hile, ama chu tol that hiding, min amat ding jail a akoi ding ahi. Hijeh chun ama hi, apa loipa hi physician, lou them khat hi aume ti chu. Apa loipa hin lou jat jat asem thei, hiche lou them khat hi aumin. Hijeh chun hiche mouthah nu chun, tilai khat hi dan ahin, sakol akimat in, sakol chunga atouvin, nikhat lampi ahi apa loipa, lou them pa koma hin agache in, apa loipa koma chun, mouthah nu chu alhun phat in, He pa, ati le, apa loipa in jong, Hoi, ipi dinga hichan chan gama nahung ham, ipi kinkho ham, ti chu adong in. Bina in hoitah in ana ngai in lang, hiche adoh laitah chun, mouthah nu chun, He pa, nang hi kapa tabang banga kangailutna kalungset nahi. Hijeh chun tuni in nachanu hin nang ding, nanga kona hi kithopina lentah khat hi kadeichat ahi. Hin seijin boi, kihoulim tan ahi. Katehpi hi kamu nom pon, katha nom in, khut khat in that leng, tolthat kahi ding, police in eimat ding ahilouleh, ichan gei ham khat a kei jong gotna kachan ding ahi jeh chun, katehpi thina ding hi lou hi neisempeh in, ti hi poison sem ding ahin, apa loipa, lou them pa chu asei tan ahile. Apa loipa jong hin angaito in, Boi, khut khat a natha ahile, nang jong tolthat nahi ding jeh chun, hiche natehpi lou ding hi ol ol a, nangin abul a, amel a, nalhah peh ding ol ol ahi. Nanehsah, nanehsah, nadolsah, nadolsah sah jou teng le, lha thum ham khat ahung hi teng le, natehpi chu hung thi ding ahitai, ol ol a hung thi ding ahi. Lou khat hi ahin sempeh in, hiche agolpa chanu, mou thah nu chu ahin pe tan ahi. Hiche ahin peh masang chun, apa loipa chun, phatecha in aneh ding dol le abol ding dan chu aseipeh in, Boi, hiche hi natehpi chu mu dalheh jongle chun, phat lhem nabol ding, nahou phat ding. Hia chu aneh cha ho chu hoitah a nangin naluidoh peh ding, phat lhem nabol ding, nakingailut lhemsah ding, mu dalheh jongle chun hitia chu ol ol a nabol ding. Heno, hung thouvin, hiche tui, hiche hi don ding tia napeh ding. Adon ding, aneh ding ho lah a chu sin khat khat hi nahaplut peh ding. Hia chu ol ol a hi napeh peh ahile kangkang a hung thi ding ahi. Natampeh ahile hung thi hen lang hile, min na oimo ding ahi. Ti chu apa loipa chun, louthempa chun, advice abol ahitai. Hiche phat a hin, aman jong kipah tah in hiche lou chu ahin kichoi jin. Kipah tah in hiche lou chu ahin kichoi tan. Hiche phat a hin, lou chu kipah tah in ahin kichoi jin, in ahung lhung tan ahin. In ahung lhun phat a hin, lou chu kipah tah in ahin kichoi jin, in ahung lhun phat a hin, apa loipa in ahilna bang bang chun, hiche mou thah nu chun, atehpi chu atila chu ahou nom lou, amu nom lou jeh chun ahou nom pon, akinahpi jeh hin, hiche ni vang chun akinahpi tapoi. Ahung lhun lhun a chun atehpi chu hoitah in ahouvin, Heno, nang dingin lou kahin cho e. Hiche hi nabu nehna ho, chuteng le adang dang ho ahi tahi. Phatecha a hi aseipeh a, atehpi chu phat lhem a hi ahouva, abul a amel a chu guhthim a hi lhahpeh, lhahpeh jeh a nehsah, nehsah a. Ama jong hin atehpi chu hoitah a ahou, ahouva ahile, lha ni lha thum lang hung hi phat na chun, amounu chun, mou thah nu chun atehpi chu ahin ngailu doh tai ti chu. Ahin ngailu in, ahin ngailut phat chun, apa loipa in lha thum atep peh jeh chun lha thum lhing ding hita, atehpi hi thi dinga aum phat chun, amounu chun, mou thah nu chun ahung kisih in, sakol chu akimat kit in, ache kit in apa loipa koma chun, Hepa, katehpi thina dinga lou neipeh, neisempeh chu nasei bang banga kabol a ahile, katehpi hi kahin ngailu doh tai, kahin lungset doh tan ahi. Hijeh chun athi ding kaphal tapoi. Lou khat neisempeh kit in lang katehpi hi katha nom tapoi, lou khat neisempeh kit in. Ti chu apa loipa koma chun aseijin ahile, apa loipa chun ahin nuisan in, Boi, nangin poison nahung hol chu, nalungthim chu poison ahi. Ken kahin peh lou chu poison ahipoi, vitamin ahi, damtheina ding ahi. Natehpi hoitah a najen a, kampha a nahouva, chuteng le phatecha a adeh angai nadoh ding pa chu kadei jeh a chu kabolsah nahi, tin akipah behseh jengin. Hiche a pat na chun, mou thah nu chun atehpi ahin ngailu e ti thusim khat kana ja chu. Tunin, tunu napi jal in, tunu Bina ahin, kahin seidoh nom chu ahi ahile, jouvin, napute ho, napate ho in jong tilkhouna tampi nanei tauvin, ken jong hiche thusim chu nahin geldoh kit na, natehpi natehpu nahin lungset na, naji lung nahin hol a, Christian insung nomtah nahin semdoh ding hi Pakai lhacha hina dol a, tuni kin thempu hina dol a hi kadeisah chuteng le nang dinga, nabol dinga thupi pen ahi ti hi kahin seidoh nom e. Tuin hiche Bible chang hin point khat ni thum seh seh bou chomcha khat hin sei leng. Hiche Proverb bung 22 chang 4 hin asei pen tah ahi ipi ham iti ahile, Pathen igina, ijabol a ahile, haona, chuteng le jabolna akichang in ahi. Ti chu Bible isimdoh nauva kona hin akimun ahi. Hijeh chun, hiche lai Bible changa kona hi ilahdoh nom pen tah chu ahile, akhat channa chun kineosah ti hi ahi. Thuchihbu bung 22 chang 4 in ahin sei kineosah ati pen pa hi. Hiche kineosah ding hi, eiho hou toh jong kitoh ahin, chuteng le mi khat dinga chu discipline hoitah a ibol a, ikineosah a, Pathen lunglam a i um a ahile, Pathen in eikhohsah e ti hi, hilai Bible chang isimdoh nauva kona hin ikimu ahi. Ani channa chun, Pathen gin, fear of the Lord. Pathen thunit, ti chun eiho Bible chu kisei jin English pao chun, fear of the Lord. Pathen gin kiti hi eiho dinga hi, ipi ti sei da, abulpi a fundamental ahin. Hiche abulpi pen tah hi Pathen igin diu, chuteng le ijabol diu. Chuteng le Pathen hatna te ho le aloupina te ho hi mihem in ihet diuva, hiche Bible chang a hung kitahlang ahi. Athum channa chun achaina in, hiche ho jouse chu kipaman imu diu ahi. Hiche kipaman imu diu, jabolna chule hinkho sotna imu diu ho chu ahile, haona ahin, jabolna ahin, chuteng le blessing tampi in ihinkho hi ahin jui ding ahi. Hiche ahin juina dinga chu ikineosah uva, Pathen ijabol uva ahile, hiche haona in jong, chuteng le jabolna in jong, hinkho sotna in jong, ihinkho hi ajui ding ahi ti hi. Hilai Bible chang hung kitahdoh ahi. Chomcha khat Pathen thu a kahin tilkhou ahin, kasei banga chun hiche kahin sei thusim toh chun nageldoh in lang. Tuni Thuchih Proverb bung 22 chang 4 na a hi ikineosah a ahile, haona, jabolna, chuteng le hinkho sotna Pathen in eipe e ti pa hi. Chomcha khat na, tuni kin thiampu hi nabol a kahin tilkhou ahin.